Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Broeders en zusters, zoals altijd op de derde vrijdag van de maand wordt de khutbah of preek tijdens de Jum'ah bij onze moskee Al-Ikhlas in het Nederlands gehouden. En ik doe het ook in het Nederlands, maar vaak ook zowel in het Nederlands als in het Indonesisch. En dat ga ik nu ook doen. Bapak Ibu yang dihormati Allah, seperti biasa Jumat ketiga dalam 1 bulan, khutbah di masjid kita PPMB Al-Ikhlas Amsterdam dilakukan dalam bahasa Belanda dan sudah menjadi kebiasaan saya untuk berkhutbah juga dalam 2 bahasa, yaitu bahasa Indonesia dan bahasa Belanda. Mungkin dalam khutbah yang lalu, sebulan yang lalu, saya tidak tahu persis, Anda melihat atau mengamati atau menyadari bahwa ceramah saya, bukan khutbah ya, ceramah saya atau tausiah saya atau cerita saya ini tidak dilakukan live langsung. Misschien hebben jullie gemerkt dat vorige keer, ik weet niet precies wanneer, was het een maand geleden of nog meer, mijn preek, tussen aanhalingstekens, of mijn lezing vond niet live plaats. Saya ingin bercerita sedikit. Kenapa begitu? Dan wil ik u even zeggen waarom. Karena saya tiap Jumat, saya bersyukur saya masih, meski ada corona atau COVID, saya masih bisa sholat Jumat. Jadi saya berusaha untuk tidak meninggalkan sholat Jumat itu. Dat komt omdat ik, daarvoor ben ik dankbaar, dat ik ondanks corona altijd vrijdaggebed kan verrichten. Saya tinggal di Almere dan saya biasanya sholat Jumat di masjid saudara kita orang-orang Hindustan Suriname, Masjid Ar-Raza. Ik woon in Almere en ik ga bijna altijd vrijdaggebed verrichten bij de moskee van onze broeders en zusters uit Suriname. Ze zijn Hindoestaanse Suriname. Moskee heet Al-Raza. Dus daarom moet ik gewoon niet live en daarom moet ik van tevoren opnemen deze lezing. Oleh karena itu saya harus merekam ceramah ini atau tausiah ini. Pada saat kalian menyaksikan tausiah ini, saya sedang sholat Jumat. Dus op het moment dat jullie luisteren of kijken naar deze lezing, dan ben ik vrijdaggebed aan het doen in de moskee. Dus vandaar. Ons thema of onderwerp van vandaag is gewoon in het Indonesisch of in het Nederlands. Laten we, het is een soort uitnodiging, een soort oproep, laten we veel doa of smeekbeden doen. Tema cerita saya hari ini adalah mari perbanyak berdoa. Maar ik wil eerst in het Nederlands vertellen wat eigenlijk smeekbeden is. Tapi saya lebih dahulu ingin menjelaskan dalam bahasa Belanda apa itu doa. Smeekbeden is de vertaling van doa. Jadi smeekbeden itu adalah terjemahan dari kata doa.
There is a verschil tussen doa en salat. Ada perbedaan antara doa dan salat. Salat bestaat uit bepaalde rituelen, bepaalde handelingen en woorden die begin met Allahu Akbar en eindigt met salam. En in salat, tijdens salat mag je geen andere taal gebruiken. Salat itu seperti ya kita tahu semua yang orang-orang Indonesia yang muslim kelahiran, yang lahir muslim, bahwa itu adalah suatu ibadah yang terdiri dari kata-kata, ucapan, dan perbuatan yang diawali dengan takbir dan diakhiri dengan salam. Dan di salat, dalam salat kita tidak boleh menggunakan bahasa lain daripada bahasa Arab atau apa yang mesti kita baca dalam salat tersebut. Dus we mogen geen andere dingen zeggen behalve wat al vastgesteld zijn voor het gebed, voor het salat. Anders is de salat ongeldig. Jadi kita tidak boleh menyebut kata-kata lain di luar salat. En dat geldt ook voor de beweging. Tentu saja ini berlaku bagi gerakan. We mogen niet anders bewegen dan wat vastgesteld zijn. Jadi kita tidak boleh bergerak di luar daripada yang diperintahkan. Afhankelijk van de mazhab, we mogen bij Shafi'iten, we mogen niet meer dan 3 keer bewegen die anders is dan vastgesteld is voor zo'n salat. Anders is het salat ongeldig. Jadi kita tidak boleh bergerak lebih daripada 3 kali di luar dari yang ditentukan dalam salat itu sendiri. Kalau tidak, maka batalah salat kita. Even terugkomen wat smeekbeden is, wat doa is. Dus doa is anders, doa is vrijer. Jadi kembali kepada kata doa tadi, atau smeekbeden dalam bahasa Belanda. Doa itu lebih bebas. Doa mag je natuurlijk wanneer dan ook doen. Doa boleh saja dilakukan kapan saja. En mag ook eventueel in je eigen woorden, in je hart. Jika perlu boleh juga dalam bahasa kita masing-masing. Dan juga bisa dalam hati. Itu doa. Jadi itulah perbedaan antara salat dan doa. Dat is dus het verschil tussen salat en doa. Ucapan salat ini juga berbeda-beda. Banyak orang yang ingin dalam bahasa Indonesia yang ingin menyebut salat begitu, tapi itu masalah ucapan. In Indonesisch wordt ook op verschillende manieren uitgesproken. Sommige mensen zijn van mening dat dat salat moet zijn. Maar dat terzijde. Kenapa kita harus banyak berdoa? Waarom moeten we veel smeekbeden doen? Het kan akan sayang sekali kalau kita tidak berdoa. Karena Allah sendiri berkata, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'ani. Het zou jammer zijn als we niet zoveel bidden, niet zoveel smeekbeden doen. Wanneer in de Koran staat, waarvan de vertaling als volgt: wanneer mijn dienaar mij aanroept en zegt tegen hem dat ik dichtbij ben, als hij voor mij smeekbeden doet, dan zal ik verhoren. Jadi pengertian ayat ini tadi, kalau ada hambamu yang menanyakan kepada saya, ini Allah berkata kepada Nabi, katakanlah bahwa saya itu dekat. Dan kalau ia berdoa kepada saya, akan saya kabulkan doanya. Dus voor Allah, hij is altijd klaar. Hij wil graag dat je altijd gebed doet. Jadi bagi Allah itu sudah siap saja untuk menerima doa kita. Dan dia sangat senang hati
ingin mengabulkan doa kita. Itulah alasannya kenapa kita akan berdosa, akan sayanglah kalau kita tidak memanfaatkan ini. Zou dus jammer zijn als we dus niet doa gaan doen. Geen smeekbeden doen. Of gebruik maken van, zou ik zeggen, van een aanbod van Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi akan sayanglah kalau kita tidak menggunakan tawaran, katakanlah dalam bahasa populernya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Maar er zijn natuurlijk voorwaarden voor doa. Tapi ada syarat-syaratnya untuk melakukan doa. Syarat itu perlu kita penuhi. We moeten proberen aan deze voorwaarden te voldoen. Want dat is logisch natuurlijk. Stel je voor als je iets vraagt van je baas, of dat je iets vraagt van een belangrijk persoon, een minister, of president, of koning voor Nederland. Dat heb je toch manieren om dat te doen. Jadi contoh saja kalau kita ada permohonan terhadap bos kita, atau katakanlah kalau di Belanda terhadap seorang menteri atau kepada raja, tentu saja itu kan ada cara-caranya. En dit geldt ook voor smeekbeden. Ini juga berlaku untuk doa. Ja. Wat is de eerste voorwaarde? Apa syarat yang pertama? Maar ik wil toch even zeggen, sommige mensen, als je artikelen gaan lezen op bepaalde ustad, die vertellen dat er 10 voorwaarden zijn. Sommigen die schrijven van 8 voorwaarden zijn. En dat is natuurlijk afhankelijk hoe ze dat verdelen. Niet dat ze allemaal verschillend zijn, erg verschillend zijn. Saya juga ingin menyampaikan bahwa mungkin Anda membaca atau juga mendengar ustadz yang mengatakan ada 10 syarat agar doa dikabulkan, diijabah. Ada yang mengatakan 8. Itu tidak masalah. Masalah jumlah itu kan hanya masalah cara membagi-baginya saja. We zullen hier dus noemen. Kita akan sebut itu antara lain. Pertama, allereerst, we moeten van overtuigd zijn, we moeten beseffen dat alleen Allah de smeekbeden kan verhoren. Pertama, kita harus yakin bahwa hanya Allah lah yang bisa mengabulkan doa. Niemand anders. Bukan orang lain, tidak ada yang lain. Eveneens moeten wij ook beseffen dat Hij tot het verhoren van smeekbeden in staat is. Hij bezit de macht om smeekbeden te verhoren. Jadi juga kita harus yakin bahwa Dia itu mampu mengabulkannya, dia mampu. Itu yang perlu kita yakini, ya, bahwa Dia punya kekuasaan untuk mengabulkan doa. Wat hij hiermee bedoelt is dat wij natuurlijk niet, dat wij geen syirik doen, dat wij niet geloven in andere krachten buiten Allah en dat deze krachten onze doa kunnen verhoren. Jadi kita tidak boleh meyakini bahwa ada kekuatan-kekuatan lain di luar Allah yang bisa mengabulkan doa kita. Ya, itu jelas sekali. Jadi prinsip tauhid, dat is heel duidelijk. Dit is dus het principe van tauhid. Dus eenheid van Allah. Ik wil even dit vers citeren. Saya ingin membaca ayat ini. Amma yujibul muttar idza da'ahu wa yakshifus su' wa yaj'alukum khulafa al-ard. Ilahum Allahi qalilan ma tadhakkarun. Of wie heeft de in nood verkerende verhoord wanneer hij hem aanroept en het onheil van hem weggenomen en jullie als khalifa, jullie tot khalifa gemaakt hebben op deze aarde. Jadi Allah bertanya di sini, siapa orang lain yang bisa mengabulkan doa orang yang dalam keadaan kesulitan tatkala ia berdoa,
Dan siapa juga yang menghilangkan atau membantu dia untuk mengeluarkannya dari kesulitan. Dan juga Allah bertanya-tanya, siapa pula yang menjadikan kalian khalifah di muka bumi ini. Jadi jelas bahwa itu adalah Allah, jawabnya. En weinig is het dat jullie je laten vermanen. Qalilan ma tadhakkarun. Hanya sedikit orang yang menyadari ini. Dat is de eerste voorwaarde. Dat is dat je dus van overtuigd moet zijn dat alleen maar Allah je gebed kan verhoren, je doa kan verhoren. Jadi penting sekali bahwa kita harus menyadari bahwa hanya Allah lah yang bisa mengabulkan doa kita. En ten tweede, yang kedua, oprechtheid. Yang kedua adalah keikhlasan, ketulusan. Wanneer we beseffen dat alleen Allah onze smeekbeden kan verhoren, en dat is ook logisch, dat we ook ons enkel en alleen tot Hem richten, tot niemand anders. Kalau kita sudah menyadari bahwa hanya Allah lah yang bisa mengabulkan doa kita, maka sudah jelas pula bahwa kita hanya mengarahkan doa kita itu kepadanya. Fala tad'u ma'allahi ahada, staat in de Quran, surat Al-Jin, vers 18. Roep dan naast Allah niet één aan. Janganlah kita berdoa kepada yang selain Allah. Selanjutnya Allah juga berfirman, en Allah ook zegt in een andere surah, wa ma umiru illa liya'buduna Allah mukhlisina lahuddin hunafa wa yuqimus shalah wa yutuz zakah wa dzalika dinul qayyimah. Zij werden niets anders bevolen dan Allah met zuivere aanbidding te aanbidden als hunafa, de oprechten. En ook de salat te verrichten en zakat te betalen. En dat is de rechte godsdienst. Mereka tidak ada diperintahkan kecuali untuk menyembah Allah dengan ikhlas dan betul-betul hanif, betul-betul tulus, secara lurus hatinya. Dan mereka menunaikan salat dan membayar zakat, dan itulah agama yang hanif. Maaf, ini kadang-kadang saya kelihatan tangan saya karena di HP saya suka mati ya. Kalau tidak digerakkan, kalau tidak disentuh. Neem me kwalijk dat ik even beweeg, want ik neem op om mijn mobiel telefoon, dus ik moet bewegen, anders gaat die stilstaan. Gaat die uit, dan weet ik niet of het nog opgenomen wordt. Ja. Dus de tweede voorwaarde, jadi syarat kedua adalah keikhlasan, oprecht. Dan syarat ketiga en de derde voorwaarde is dat we bij het verrichten van dua, dat we dan niet gehaast moeten zijn. Dat mogen we niet doen. We moeten geduld hebben. Ja, en dat is heel belangrijk om dat te weten. Dus het gehaast zijn dus met verhoring van onze smeekbeden. En dit kan een oorzaak zijn van het niet verhoren van onze smeekbeden. Jadi ketidaksabaran, keburu-buruan kita itu, kita tidak boleh buru-buru dalam berdoa. Maksudnya kita itu buru-buru, nggak sabar agar doa kita itu dikabulkan. Janganlah kita buru-buru. Kita harus sabar. Dus we moeten niet gehaast zijn. De profeet zei, de smeekbeden van een dienaar
zal verhoord worden zolang hij niet vraagt om zonde, dat is een hadith, of om een verbreken van de familie of vriendschapbanden en zolang hij niet gehaast is. Nabi berkata, doa seorang hamba itu tidak akan dikabulkan selama doa hamba itu akan dikabulkan kalau ia tidak atau selama ia tidak berdoa untuk hal-hal yang berkaitan dengan dosa atau yang berkaitan untuk memutus silaturahim, atau kalau dia itu buru-buru dalam berdoa. De profeet wordt gevraagd wat nou bedoeld wordt met haastig zijn. Wat houdt het in? Lalu Nabi ditanya, apa yang dimaksud dengan buru-buru di sini? Nabi berkata, kalau seorang hamba berkata, kata Nabi, seperti berikut, saya sudah sering kali berdoa, tapi saya tidak mengalami bahwa doa saya itu dikabulkan. Lalu dia menjadi putus asa, dia tidak yakin lagi bahwa doanya akan dikabulkan. Een voorbeeld is het profeet als een dienaar zegt, ik heb Allah keer op keer aangeroepen, maar ik zie niet dat het verhoord is. Waarop hij de hoop op verhoging opgeeft en de smeekbeden verlaat. Dus we moeten volharden zijn. Jadi kita harus gigih dalam berdoa. Jangan putus asa kalau doa kita belum dikabulkan. We moeten niet wanhopig zijn wanneer onze gebeden nog niet verhoord worden. Ibn al-Qayyim heeft ook gesproken over haastigheid bij het verrichten van doa. Ibn Qayyim juga menjelaskan tentang bagaimana apa yang dimaksud dengan buru-buru dalam berdoa di sini. Dus de verhoring van de doa is uitgesteld wanneer iemand zich gehaast heeft. Wanneer iemand zich haast. Doa kita bisa tidak dikabulkan kalau kita buru-buru. Dus Ibn al-Qayyim mencontohkannya atau membandingkannya dengan menanam atau menabur benih, begitu ya. Als iemand die zaad, een plant of een kiem, maar hij beschermt dat niet, hij verzorgt dat niet, hij geeft geen water. Dat is vergelijking van iemand die doa haastig doen. Jadi ini sama dengan orang yang menanam atau menebar benih, tapi dia tidak lindungi, tidak bersihkan rumput-rumput yang ada, tidak dia urus, tidak dia siram dengan air, maka itu sama dengan orang yang berdoa yang buru-buru. Itu kata Ibn al-Qayyim. Lalu mungkin Anda berkata, ya, bahwa kita tidak boleh buru-buru sama sekali. Maksudnya bahwa otomatis langsung kalau doa yang buru-buru dilakukan itu langsung tidak dikabulkan. De vraag is, misschien kun je andersom zeggen, dus als ik nou doa doen, wel haastig, gaat Allah dan helemaal mijn doa niet verhoren. Nah, dat kun je ook niet zo omdraaien. Tidak juga bisa kita putar seperti itu. Ja. Dat is aan Allah om onze doa te verhoren. Itu terserah Allah. Terserah dialah apakah dia mau mengabulkan atau tidak. Itu syarat yang ketiga. Kemudian syarat yang keempat, kita harus berdoa untuk hal-hal yang baik.
Dat was dus de derde voorwaarde. En de vierde is, we moeten bidden voor het goede. We moeten bidden voor het goede. Wat wordt daarmee bedoeld? En de volgende hadis, dalam hadis yang berikut, ik zal even alleen maar de vertaling lezen. Saya akan baca terjemahnya saja. De smeekbede van een dienaar zal verhoord worden, zolang hij niet vraagt om een zonde of om het verbreken van familie- of vriendschapsbanden en zolang hij niet haastig is. Dit hebben we al gelezen ya. Jadi berbeda dengan hadis yang di atas, tapi isinya sama. Doa seorang hamba itu akan dikabulkan selama ia tidak mendoakan hal-hal yang berkaitan dengan dosa dan dia tidak memutuskan silaturahim dan tidak buru-buru. Silaturahim is ook heel belangrijk. Wordt ook vaak vertaald met familie of vriendschapsbanden. Is ook heel belangrijk. Je moet ook opletten of je dat niet verbreekt. Dat heeft te maken ook met verhoring van je gebed. Jadi silaturahmi itu sangat penting. Kita harus perhatikan. Karena ini ada hubungannya dengan dikabulkan atau tidaknya doa kita. Broeders en zusters, bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati, de volgende voorwaarde syarat yang berikutnya adalah hati kita harus betul-betul ya ikhlas juga sama dengan kata yang lebih dahulu. Berdedikasi. Het volgende voorwaarde is dat de aanwezigheid van een toegewijd hart. Dus bij het verrichten van smeekbeden is het van belang dat wij Allah aanroepen met een toegewijd hart. Jadi kalau berdoa itu kita betul-betul dedikasi kita, hati kita itu berdedikasi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita harus yakin bahwa doa itu akan dikabulkan. Kalau belum dikabulkan berarti belum waktunya. Moeten ook van overtuigd zijn, dat heeft te maken wat eerder gezegd zijn, dat onze dua verhoord zal worden. Wanneer hij nog niet verhoord is, dat betekent dat het nog geen tijd is om verhoord te worden. Dalam hadis yang berikut, Nabi Muhammad SAW bersabda, "Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabah, li'anna Allah la yaqbilu du'a min qalbin ghafil." Berdoalah kepada Allah dengan keyakinan bahwa doa itu akan dikabulkan. Karena Allah tidak akan mengabulkan doa orang yang lalai, yang hatinya bercabang. Roep jullie Allah aan terwijl jullie overtuigd zijn van de verhoring. Want Allah accepteert geen doa van een onachtzaam hart. Dus dit is heel belangrijk. We moeten onze doa richten met de overtuiging dat Allah onze smeekbeden zal verhoren. En Allah zal de smeekbeden niet verhoren van mensen die dat onopletten en achteloos, ook met achteloos en onopletten hart doen. Jadi sangat penting sekali bahwa dedikasi hati kita terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dus heel belangrijk dat wij toegewijd hart moeten hebben. Zo zijn er nog meer voorwaarden, maar dat ga ik niet allemaal noemen in deze korte verhaal van mij, of lezing, zo u wil. Want de tijd is beperkt. Jadi masih banyak lagi syarat-syaratnya, tapi saya tidak akan menyebut yang pertama, yang semuanya. Maar belangrijke voorwaarden die ik wil nog noemen, tapi syarat yang saya ingin sampaikan juga, bahwa jangan lupa mengucap hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin, kemudian salawat, memuji Nabi,
Wat ik wel belangrijk vind, dat je bij dua doen, dat je alhamdulillah zeggen, minimaal. En dan salawat. Zo van Allahumma salli ala Muhammad. En liever, als het beste is, dat je in de richting van kiblah je doa doen. Dan akan lebih baik lagi kalau kita berdoa menghadap kiblat. Itu juga sangat penting. Kemudian juga ada momen-momen kapan kita berdoa. Dan er zijn ook momenten wanneer we doa verhoord worden. Dat de kans bestaat dat onze doa worden verhoord. Eén daarvan, salah satu dari saat-saat itu ya tentu saja kalau kita berada di Arafah. Ja, één daarvan is natuurlijk wanneer wij ons bevinden in Arafah tijdens de Hajj. Maar ja, dan zou je zeggen, ja, nou dan moet ik helemaal naartoe gaan. Lalu kita berpikir, wah kita harus pergi ke sana. Nee, dat hoeft niet. Tidak perlu. Masih banyak momen-momen yang lain. Er zijn nog veel momenten. Ten eerste, aan de hand van de hadith, ja, dat je bijvoorbeeld op de derde van de nacht, dat is ook een goed moment dat de kans, waarbij de kans bestaat dat je dua verhoord worden door Allah subhanahu wa ta'ala. Pertama ya, momen saat berdoa adalah sepertiga malam. Ya, sepertiga malam. Itu sangat penting. Liefst dat je dat doet daarbij tijdens de nachtgebeden, tijdens de salat tahajud gebed. Lebih baik kalau itu doa disampaikan di waktu tahajud. En nog liever, lebih baik lagi kalau itu dilakukan pada waktu sujud. En nog liever dat je dus je doa, je smeekbeden verricht tijdens sujud. Maar pas op, tapi awas, maar pas op, je moet natuurlijk subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Kita kan harus baca subhana rabbiyal a'la. Dus je doa in je eigen taal eventueel niet hardop zeggen. Jadi doanya kita itu tidak boleh diucapkan dengan keras, ya. Dalam hati saja. Gewoon innerlijk, in je hart. In je hart kun je van alles vragen. Kun je van alles Allah vragen in je doa. Dalam hati kita, waktu sujud itu, kita boleh meminta apa saja dalam doa. Broeders en zusters, zoals ik zei, dat is natuurlijk te lang om alles te vertellen over doa. Terlalu panjang untuk menceritakan segala sesuatu tentang doa. Maar nu wij nog steeds in COVID, dat wij nu nog vooral in Nederland in lockdown zijn, zou ik zeggen, het is juist het goed moment om veel doa te doen. Sekarang karena kita di Belanda terutama dan seluruh dunia sebenarnya masih mengalami COVID, maka tentu saja kita akan lebih banyak berdoa. Het maakt niet uit of je in eigen taal doet, of liefst dat je dus aan de voorwaarden voldoet die ik genoemd heb. Tidak mesti bahwa itu berdoa dalam memenuhi syarat seperti tadi, bisa juga dalam bahasa sendiri, tapi kalau bisa ya penuhilah syarat-syarat tadi. Marilah kita tutup cerita ini. Ja, karena kita berbicara soal doa, tentu saja kita akan tutup berdoa. Laten we dit, ik wil deze afsluiten met niks anders dan doa. En deze doa doe ik alleen maar in Arabisch. Dan doa ini
Saya bacakan dalam bahasa Arab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma dfa'il bala wal waba. Allahumma dhhiril corona ya Allah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilm wa barakatan fil jasad wa taubatan qabla al maut wa maghfiratan 'inda al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma rzuqna husnal khatimah waj'al khaira a'malina khawatimaha. Allahumma tsabbitna 'inda al maut bila ilaha illallah. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan wa na'udzubika minal ajli wal kasal wa na'udzubika minal jubni wal bukhl wa na'udzubika min dhala'id daini wa qahri rijal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.